Lucia Fuing ni kapatarakwa vatvatak. May sinauli si Yesua ni mapudo yutan ayuam uyatan no seyri. So ni paluluan na siya no seyria yangay do kabuan no niya kawan no tao. Kasi kapat nangangarnan so araro do da nga glitan ni Satan. So dinani kumani do araro amuriwo ni kakchin mo. Maniring dia si Satanam, no kamano yung anak no tao do tuam, pansyan palaw vatuya. Kapay-valyo na miyan paw. Tuvisan na ni Yiswam, maniring do sa Yiswam, bekenakanen uy kavino tawan. Amuriwo nitanggaan na ni Yesu ni Satan do makarangato kun. Akapachitanan niya diyaso, pay kamamatawan na. Akapanchinan niya diyaso. Uya mo machitara na iya arwa pay masodan no karawan na iyam. Mamimina mga naidiyakan. Amtiyaga, ta ituro ko di mo. Amsi ilugod mo yakan na iraralayam. Tukuran nami minaurya ituro di mo. Tuvisan na ni Yeswam, yamaniring do sa Isyam, irarali nyo panyirisir nga na tao dutun nyo. So ikaya na no irarali nyo. Tabo ikararwa na irarali nyon. So niraran na pa siya yangay do Yerusalem, akangainan niya do tuktok na no rakwa panaralayan da, kapanchinan niya diyaso. No kamano yung anak no tao do tuam, ukso pala do tira umito. Tamaniring do sa Isyam, manovoy tao do to so tingsi, amangay umrat di mo. So, tarapianda di mo no limada, kadi na may raran no ay mo do vato. Maniring si Yesu diyam, maniring do sa Isyam, di nyo tong ililam damaw panyirsir nga na tao do tunyon. Tanato na nga kadaya ni Satan o ilita na diyam, dialitay si Yesu. Amuriwo ni karwan na napadya ni Satan. May sinauli si Yesua mangido tiya de diyam, uyatan no seyri na niya matadoto. Amuriwo ni pailimuang naranano ngaran na dodang. So ni pang nanaw naranaso arwa tao do payni noryanda. Uro ni sarayanda niya. Makaranis si Yesu do ni karakwan na ilyam. Ami ngaran so latsalaam. Pangurayan na iwawalamda. Uriwo nisdep na do payni noryanda do araw na no ipiwalam no tao. Akapitatanak na umbilang do seisyo. Amuriwo nituruan dan niya no tao so vakong ni Isaiah. Panoyunoyuan na so chiring niya matadoto. Kavray na ranas siya. So ipakakala na so asaka chiring. Hudum kat dodangam. Yan may gagchindyakan wo seyri na niya matadoto. Yanan ni pamnekaniyakan na mangay may limwang no mapasarya chiri-chiring na niya matadoto do makasya tao. Nito vo'y nayakan na may limwang no kasaway daranano akmay kaneba na tao. Akapakachitada na no mavuta tao. Kasaliway daranano pilamlam suyinda tao. Ipanchiko pa jirao araro na no karilawan na niya matadoto. Kakuku narana sovako nga katurunaranan niya do tumalamurong no payni noryanda tao. Akalis na naranan ni Yesu. So di damay karyaryakin numiyando sagad na tumita siya. Amuriwo niyan naranano chiri-chiring na ni Yesu. Maniring diram. Unyo ni mamiring rana ni vatvat kanda do sa Isyam.
yamina tumangununong rana si Charoy. Abutawa dingyak no tiyap ya chiring na. So pantyanda no, bakanaw Yesu anak ni Yosevon? Maniring si Yesu diram, kukatan nga ninyo ya mapaying so chiring nyo do kamanarakan no kakwa aman chino. No kamano yung kuisangam avavo palaw kataw-taw mo. Tako mimamiring do chiri-chiring nyo diyakan. Yaman chino, pivari pala do diyaw minavari mo do tiyapay no. Kupakuyukuyin pa dinyom, yabwa tao yasaka panuyunuyuan na sa chiring niya matadutudo, machikayla na yadamir ngan so chiri-chiring. So amirngan nyo siyan. Tano kayan na pa ni idiya panuyunuyuan na sa chiring niya matadutwam, arudo isa diyo vawa mavakas. No kanang ranam kaktab no awan o ikapat na kawan, diyan ni machimoy, amuriwo ni pikabchil na. Dinanuvuya niya mataduto si idiya amangido kaduan jirang. Ta sakavaw do salava ailya machinapnap do sitong unya ngayan na. Nukiyan na pa ni idisa panoyunuyuan na so chiring niya matadutwam. Arodo isa diyo umlabyab sukulit. Amumingaran si naman ataw do sidiyam. Uriwo ni kiwakwakan so kataw-taw. Mamiring dano arwa tao do saad no pini nuryanam. Mauya siya so aktukto. Amuriwo nyalakanda siya jingay pi pepratya yangay dado alasyas. Avuwana padundunan. Tawili daranam amyan do tuktok no tokon. Kanimasab-sab na ni Yesu ani kumarudo arwa tao. Makarani si Yesu no tya penong sinapnap do tya didiam mang nanaw do dang so tao do araro no ipeiwalam no tao. Abo ni may rukab no ipang nanaw na chiri-chiring. Tao chiring nam ti muyat. Amian do pini nuryanda so asakatawa amlululo sa kuvutan no kalamsuyan ni Satan. Maniringam mo Yesu tao do natala. Ikunguvari mo diyaman. Muyaman balinasanan. Kukatangan ni mo. Tayo mo ranam nituvoy na no tao do tuwati yapya so nakanakamatao. Uriwo ni uyan na niya ni Yesu. Maniringam di kami riyak pakubutran na do kataw-taw na. Uriwo minato na parsisya no kalamsuyan ni Satan. Akaryari karnano kuvutan na tawang do tangayin da no arwa tao. So ni pakubut na ranano kalamsuyan ni Satan. Abwa tao ni piraran na siya. Abutawa di may rukab niya. So, nipantyandano, asyusyo chiri-chiring nang. Ay kung uriya tao, yan nakatira ko no uyuyat na mamuruo so kalamsuyan ni Satan. Amuriwo ni pailimwang naranado dang no ngaran ni Yesu. Karuan na ni Yesu pay ni Noriandam, mangidovari da no mingaran so Simong. Umavaka sa icharwa ni Simongam ni padpas na. So nipasyasyan di Yesu. Amuriwo nyangay na tumitas siya. So nipitatanak na do katangkad na kasiri-siring na so ying-ying nanang. Dinara na nipayingwat. So nipivangon nara na tumaw-taw siya. Sumipsip waro do makuyabam, yaida no arwa tao may kaingay di Yesu kapauptan na so 5 na jira ni Yesu akapiadaran. Mira tatangam, tungyan pa so kalamsuyan ni Satan na ni mapudo kataw-taw dano arwa tawa amlululo sa manchino
Imuranam anak ka no tao dotuan. Suniwiyan na nira ni Yesu ajinamia siramiryak. Ta dakaten nga no ka misayana. May rengarengangam makubot si Yesu. Akangay na do kabuan no tao. Amuriwo nyikalanda siya no arwa tao. So nyangay dadya. Do kajidamian siya kumarudira. Manying si Yesu diram. Bekanayin nyoan, tapasaklangan ko kaduan no ilya, pansyan ko numapasarya, ciri-ciring na niya mataduto. Do kakaykay narana tumalamurong ninyo niya mataduto. Tauriwo, pay pangayan no na ni tuvoyan diaken. Amuriwo, nyangay na mangnanaw do pay ni Norlianda do pay chililyan na do yutay.